Һаумыһығыҙ, хәйерле сәғәттә мөхтәрәм милләттәштәр. Эфирда башҡорттар тапшырыуы. Программаны әҙерләүсе ижади төркөм исеменән студияла һеҙҙе Динара Әхмәтова сәләмләй. Башта темалар тураһында ҡыҫҡаса. Беҙҙең фамилияны даже һатып та алғандар тип һөйләйҙәр. Теге налог ни алау сапмаҫ өсөн. Дворян Аҡсулпановтар династияһы. Телде онтоҡ бит, милләтебеҙҙе онторбоҙ тип уйҙайбыҙ. Шуңа ла менә хәҙер инде активно ҙур эшле ойоштороу кәрәк. Телде һаҡлап ҡалдырырға. Силәбе өлкәһе Красноармейск башҡорттары ҡор йыйҙы. Әсмә әйткәндә башҡорт йәштәрен тупланырға саҡырам. Үҙ телебеҙҙе онотмайыҡ. Skype бәйләнештә Төркиәнең Измит университеты студенты Рәфҡәт Ғәбитов. Мен 1788 йылда Швецияның Рәсәйгә ҡаршы иғлан иткән һуғышында башҡорт яугирҙәренән төҙөлгән командала ҡатнаша. Улар араһында Юрматы ырыуы тарханы Күсәрбай Аҡсулпанов табыла. Был һуғышта Швеция еңелеп, 1790 йылда тыныслыҡ тураһында һөйләшеүҙәр башланғас, швед короле рус армия составында ғәйәр һуғышҡан башҡорт яугирҙәрен күрергә теләй. Король алдында Күсәрбай Аҡсулпанов атта йөрөү, сабып барған килеш әсәпкә тыу оҫталыҡтарын күрһәтә. Швед королен таң ҡалдырған башҡорт дворяндарының варithтары бөгөн Стәлтамаҡ районының Күсәрбай ауылында көн итә. Тәлтем Юрматы олоҫоноң Аҡсулпан түбәһенә ҡараған Күсәрбай ауылы 1798 йылға тиклем Аҡсулпан тип йөрөтөлгән. Аҡсулпан бабайҙың 5-нсе быуын йәне Күсәрбайҙы 7-нсе кантон начальнигы итеп билдәләгәс, ул Күсәрбай тип атала башлаған. Олар батша хеҙмәтенә хеҙмәт иткәндәр, хәрби булғандар, барыһы ла Аҡсулпановтар. Аҡсулпанов Күсәрбай Өмөтбай улы 1785 йыл сит ил походында ҡатнаша, хәрби походта. Шунан һуң 1789 йыл капитан шинына хәтлем күтәрелә. Ул ваҡыттағы законға ярашлы рәүештә капитан шинында хеҙмәт иткән офицерларға дворянлыҡ титулы бирергә рөхсәт ителә. Нәҡ дворянлыҡты иҫбатлаған грамотала ул ерҙәрҙең сиктәре күрһәтелмәгән, айырым документтар аша билдәләнгән. Әлеге Күсәрбай ауылы тирәһендәге ерҙәр һәм өлөшләтә Ишембай районы, күрше райондар, Миәкә, Ауырғазы райондарына сыға. Төп ерҙәр Стәрлетамаҡ районының ерҙәре. Дворян Аҡсулпановтарҙың ҡулынан ер аҡрынлап китә. Күсәрбай ҡарттың күп һанлы йәндәре ул ерҙәрҙе башҡа халыҡтарға йә ҡуртымға бирә, йә һатып ебәрә. Быны Күсәрбай ауылы тирәләй урынлашҡан ауылдар тарихында күрергә була. 11 верст от Стәрлетамаҡ тип яҙған статьяһында бер Сидоренко тигән краевед яҙған. Күсәрбайҙан, беҙҙең Күсәрбай олатайҙан һатып алғандар ул ерҙе. Левашовка тип атала инде ул поселок, Стәрлетамаҡҡа ҡарай, шунда төҙөлә бит инде. Левашов тигән купец килеп һатып алған беҙҙең Күсәрбай олатайҙан. Ул ер беҙгә ҡараған була. 2300 нисә десятин ер аныҡы була, Күсәрбай олатайҙыҡы була. Шуны 1917 йылға хәтлем яйлап Күсәрбай олатай өлгәс, аның уллары Аралбай олатай, Әхмәт Шафиҡ, Тайып олатай яйлап һата башлайлар инде крәҫтиәндәргә. Шунда урыҫлар да һатып алған, мына Рязановка ауылы купецлар һатып алған, 4 фамилия анда билгеле: Кононов, Япрынцев, Ширнамырдин, Карпов дигән фамилиялар. Шунан һуң мына бәләкәй генә Еслев дигән ауыл бар, Еслевский, Пятисотник, старшина Еслевский дигән урыҫ килеп һатып алған. Урыҫ һәм башҡа халыҡтарҙың дворяндары һәм кенәздәре кеүек башҡорт халҡының да йәмғиәттең юғары баҫҡыстарында торған ҡатламы, бейҙәре, тархандары, мырҙалары булған. Улар ил менән идара итеүҙә, халыҡ-ара мөнәсәбәттәрҙе көйләүҙә ҡатнашҡан. Ҡылған эштәренә, башҡарған ғәмәлдәренә ҡарап, халыҡ уларҙы йә ҡабул иткән, йә өнәп бөтмәгән. Дворян олаталарының тарихын Күсәрбай бабайҙың 13-нсе йәне Юлай Аҡсулпанов архив сығанаҡтарына таянып өйрәнгән. Аҡсулпановтар тарихта кире яҡтан һүрәтләнмәй ти ул. Тайып Аҡсулпановҡа ҡасҡын башҡорттарға тип яҙылған тарих биттәрендә. Ҡасҡын башҡорттарға тап була. Улар ниндәйҙер язанан ҡасып, ситкә китеп барған саҡтары була һәм ул үҙҙәренең милләттәштәрен танып, һаҡлап алып ҡала, яҡлап. Быны күпмелер ваҡыт үткәс беләләр. Хөкүмәттә һәм Тайып Аҡсулпановты Ырымбурға апарып, уны сиккә бикләп,
хак астында тоталар до выяснения обстоятельств, я байлап куена әйткәндә бүгенге көндә. Һәм бuna бұл мисал инде тагын да бер тапкыр исбатлай үзенең халкы өчен уның янып көйүп йөргәнлеген. Юрматы ырыуы ердәрендә Бөрьән башкортларының берничә авылы бар. Мәсәлән, Стәрлебаш районындагы Каранай Пугачев явындагы полковник Каранай Моратовтың авылы. Каранай батырдың ата-бабалары яудан һуң эҙәрлекләүҙәрҙән ҡасып, ошонда килеп төпләнгән дигәне хәтирәләр бар. Ике данлы нәҫел Моратов һәм Аҡсулпановтарҙы ҡиәмәт туғанлыҡ ептәре бәйләй. Бuna Пугачев яуы вакытында Каранай Моратов безнең нык таныулы кала бит инде. Каранай Моратов безнең Стәрлетамаҡ тирәһендә яуда була. Һәм бuna әйтәләр инде Каранай Моратов ҡулға алынғас, уның ғаиләһе улы ҡала тип. Һәм шул улын безнең Күсәрбай олатай үҙенә ҡарауылға ала тип. Һуңынан уны үҙ фамилияһын биреп, үҫтереп Аҡсулпанов булып үҫеп китә дигән әйтеү бар. Ул Аҡсулпанов була һәм уның мына дворянин дип әйтмәйҙәр инде. Ул сөнки үгәй ул кеүек була бит инде. Әммә үҙ улы кеүек ҡарап үҫтерә, фамилияһын бирә, шәжәрәлә ул күренмәй. Уның киткән ейәндәрен, улдарын бүгенге көндәге нәҫелен ҡарлауҙар дип әйтәләр. Аҡсулпановтарҙы дворяндарға һәм ҡарлауҙарға бүләләр. Күсәрбай Аҡтулпановтың нәҫеле бик ишле була. Уның үҙенең Аралбай, Әхмәт, Шафиҡ, Тайып исемле улдарынан бик күп улдар туа. Шуға күрә бөгөн Күсәрбай ауылы халҡының яртыһы тиерлек Аҡсулпанов фамилияһын йөрөтә. Улай ғына түгел, Аҡсулпановтар исемене башҡа кешеләр ҙә йөрөтөргә теләгән. Аҡсулпановтарҙың был шәжәрәһе Күсәрбай олатайҙың Тайып улының нәҫелен генә барлай. Уның Аралбай һәм Әхмәт Шафиҡ улдарынан киткән тармаҡтарҙың шәжәрәһе әлегә төҙөлөп бөтмәгән. Безнең фамилияны күпләр йөрөткән. Безнең нәҫелдән ҡыҙ алһалар да Аҡсулпанов фамилиясына күскәннәр. Шундай халыҡ хәтерендә йәшәй, шундай ниләр инде. Безнең фамилияны даже һатып та алғандар дип һөйләйләр. Теге налог ни алау сапмаҫ өсөн. Күсәрбайҙан башлағанда мин 13-нче быуын нәҫеле булам. Бына безнең фамилиябыҙ Аҡсулпанов йөрөй. Аҡсулпандың 5-нче быуын ейәне Күсәрбай. Был бик ныҡ билдәле һәм ошо шәжәрә ярҙамында беҙ Күсәрбай ауылының 1600-нче йылдарҙа нигеҙләнгәнлеген иҫбатлай алабыҙ. Ауыл бик боронғо, бына Радик Күзиевтың китабында башҡорт шәжәрәләренән ҡараһаң, Аҡсулпан олатайыбыҙ беҙҙең Юрматы бейгә тоташа. Һәм Юрматы бейҙең башҡорттар тарихында ниндәй ролгә эйә булғаны беҙгә яҡшы билдәле бит инде. Башҡорт аҫабалары 1917 йылғы революциянан һуң ерҙәрен юғалта. Бөгөн дворян Аҡсулпановтар ата-олаталары ерендә 154 гектар ерҙе 49 йылға хөкүмәттән ҡуртымға алған. Иген үҫтереп, ҡасандыр ата-бабалары үҙ шөһрәте менән тотоп торған ерҙә улар әле лә лайыҡлы көн итә. Нәфис һүҙ оҫталығын, йыр-моң, бейеүҙе үҙ эсенә алғаны театр бөгөнгө көндә тамашасыға рухи байлык һәм ял бүләк итә. Мифтахетдин Аҡмулла исемендәге Башҡорт дәүләт педагогия университетының Башҡорт филология факультетында эшләп килгән Ҡорос фольклор театр ансамблінің эшмәкәрлеге башҡорт телен, мәҙәниәтте үҫтереүгә, йәмғиәттең кире күренештәрен фашлауға йүнәлтелгән. 2012 йылда барлыҡҡа килгән Ҡорос фольклор театры ансамблен Мостай Кәрим исемендәге Милли йәштәр театры актеры, Учалы районы Абҙаҡ ауылының барын-табын ырыуы егете Илнур Лоҡманов етәкләй. Эшен бөтә күңелен һалып башҡарған актер уҡыусыларын да яуаплылыҡҡа, актер оҫталығының бөтә нескәлектәренә өйрәтә. Һеҙҙе беҙҙең ауылдың йәмһеҙлеге саҡ ҡына борсоймо? Ниңә улай тиң ул? Был тирәлә беҙҙең ауылдан да йәмле ауыл юҡ. Ысынлап та шулай, тирә-яҡта урман, күлдәр. Мин тәбиғәтте әйтмәйем, мин ауылда әйтәм. Күрмәйһегеҙме, ҡоймалар емерлек ята. Төрлө райондардан, төбәктәрҙән йыйылған үҙебеҙҙең башҡорт егеттәре, ҡыҙҙары үҙҙәренең ғөрөф-ғәҙәттәрен, үҙҙәренең телен һәм дә мәнфәғәтен белгән һәм дә һаҡлап ҡалырға тырышҡан ҡыҙҙар, егеттәр
әүдем йөриләр. Ул күренеп тора, уларның күзләрендә оскын бар. Шуңа күрә шундай оскын бар да, шундай тырышып, шулай дәртләнеп эшләгән вакытта миңа меңләтә яхшы. Шуңа күрә улар менән мин эшләргә тырышам һәм эшләйсәм. 2013 елда «Шәҗәрә» исемле мини-спектакль сыгаргандар. Өфөлә узгарылган халыкара этнофестивальдә 2нче урынга лаек булгандар. Иҗади кисәләрдә, юбилейдарда уларның сыгыштарын тамашасы йылы кабул итә. Студенттар 1нче курстан алып 5нче курска тиклем бик актив шөгыльләнә. Был түңәрәктә әйтергә кирәк, был укудан тыш, уларның төп сарахы уку булһа, укудан тыш улар төрле түңәрәктәргә йөри һәм шул исәптән курс түңәрәгенә лә бик теләп йөриләр. Чөнки улар аңлай 1нче курстан алып, әгәр дә халкыбызның тарихын белмәенсә торып, гореф-гадәтләрен, авыз тел иҗадын белмәенсә торып, бүгенгене бер мөмкин түгел һәм киләчәккә максаттар кую да мөмкин түгел. Әлбәттә, бүгенге көн студентлары улар заманча фикер йөритә, заман белән бергә атлай. Акыллылар, белемлеләр, шул вакытта шуктар, шаяндар һәм шул вакытта әле хәзер өстенә алып киткәнемсә, улар тарихты белергә теләйләр һәм безнең үткәнебезне белергә теләйләр. Хугышабыз, ла! Хугышабыз! Айда! Айда хугышабыз! Егеттер нимә эшләйдегез? Кандай шыбага тутырга? Я туйырга сыгырга. Режиссерның һәр һүзен кызлар һәм егетләр игътибар белән тыңлай, үзләштерә. Ул күрһәткән һәм өйрәткән һәр ишара ымды отып ала һәм yerенә иткереп башкарырга тырыша. Әйткәндәй, Илнур Лукманов Газиз Әлмөхәмәтов Республика гимназия интернатында ла театр түңәрәген җитәкләй. Бында фольклор театр ансамблінің исеме Корус, мәктәптә гимназияла инде, онда Ялкын дип атала. Бәлким әгәр дә уйланһак, Корус, Ялкын исемләре улар шул тикелем нык тәҗрибәле исемдәр. Мәсәлән, Корус толайык. Урысча әйткәндә сталь бит инде. Уткала, һаугала батмаган тимер матдәһе, ул шул тиклем каты, шул тиклем нык менә әйтеп үттем бит инде. Уткала янмас, һаугала батмас тимер матдәһе. Шуңа күрә мин үземнең фольклор ансамбленә шуларды, шул исемде кушырга теләнеп, шул Корус исеме безнең әлебатта Корустай ныктар, Корустай телде беләләр, Корустай күзләре янып тора. Шуга үз исемен яклагас, менә 2нче ел Корус исеме бара һәм дә мин дөрес кушкан дип уйлыйм. Туктагыз. Безгә бүген килен төшә. Ни эшләйбез соң? Ни эшләйбез? Итасыдан башлайбыз инде. Итасы булар кәле килендәш. Ердан башлайбызмы? Биюдән башлайбызмы? Такмактан башлайбыз. Илнур Лукманов хакында студентлары осраклыгына танышып киттек һәм фольклор театр ансамблен оештыру ниятен ул күтәреп алды тейдер. Бүтән нәмәне электрик алып калган тора шундай кеше, шундай ысын башкорт агай дип әйтәм микән. Безнең идеябызды дәррәү күтәреп алып китте, һәм менә нигез авыздан башлап бит эштәп йөрибез инде. Гомумән башкорт рухы, башкорт теленә бик нык игътибар бүленә. Без үдебез менә репетициянан, ягъни бер сараннан, сәхнәләштергәннән кайткандан һуң үдебез шул тиклем күтәренке тоябыз. Без дә шул тиклем кайф, безнең оскыбыз килеп тора инде. Без бүтән тауларда йөреп сыгабыз, бүтән елга, күлләрдә кисеп сыгырдай үдебез тоябыз. Без менә шундай дәррәү тотынган эшкә, без үдебез менә тик яхшы яктан гына күрәтергә тырышабыз һәм үдебездән шундай дәрт һәм дарман сыкмай инде. Тәрбияле кеше, тәрбияле буын, тәрбияле җәмгыять, ышаныслы бүгенгебез, өметле киләчәгебез ул. Ата-бабаларыбыздан калган йолаларды, гореф-гадәтләрне бүгенге көндә тамашачыларга җиткерү уе менән дәррәү эшләгән Корустарның ялкыны һүнмәһен. Ансамбльгә килгән кызлар һәм егетләрнең рухы бай булһын. Силәбе өлкәһе башкортлары тураһында һүз йөрөткәндә без күбрәк Аргаяш һәм Коншак районнарында яшәгән милләттәшләребезне күз уңында тотабыз. Был ике район башкортларның иң тыгыз ултырган биләмәләре һанала. Әмма улардан башка ла өлкәнең башкортлар күпләп яшәгән төбәктәре бар. Ошо көндәрдә Красноармейск районы башкортлары Якуб авылында беренче курултай узгарды. Силәбе калаһы һәм Курган өлкәһе араһында яткан Красноармейск районы биләмәләре әүвәл Кара табын, Барын табын, Катай башкортларының асаба йөрдәре булган.
Уның тарихы бик үзенчәлекле. Оренбургское казачество кіреді башқұрттар. Казачество көсіп келген казактар енді. После Пугачевского восстания шел Екатерина казачество берген да, шылман вроде бұл терлерге. Апаралар енді, что казачество принимает кәс, жарта олма, көсіп кете Курганская областқа яққары. Шафи яққа ма? В общем, көселер енді, олмайдар қайқылары. Қалғандары, мұнда қалайынды казачество принимать кәндері, келгендері. Яқупта әлеге вақыттала башқұрт казактары урамы һәм борындан ошо ерде яшәгән башқұрттар урамы бар. Авылда 1897 елда мәсет асылган. Башқұрт авылы икәү генә, безнең авыл Тәүкәй авылы. Өченче авыл татар авылы Асылкүл. Башқұрттар башка урыс авылында бар, бик кирәк, 1-2 семья шулай. Безнең авыл элегелектән башқұрт татар. Татар әз, башқұртта күбрәк. Ата әсәләр 65 елы Руста укытайык дип собрание үткәннәр. Институтка керә алмый безнең балалар, рус телен белмәделәр дип. Ана шуннан бери рус телендә генә укыта башладык. Яқуп һәм Тәүкәй авылдарынан тыш башқұрттар касабаларда ла яшәй. Мәсәлән, Лазурный касабаһына 1957 елда маяк комбинатындагы шартлаудан һоң Сатлык авылы башқұрттары күсерелә. Бүген районда башқұрттарның ханы 2500 тирәһе. Корылтайда улар көнүдәк мәсьәләләрен тикшерергә сыгарды. Шулардан иң кыркау торганы юл мәсьәләһе. Авыл исендә ул асфальтланмаган. Язгы һәм көзгө өдәремдә юлдар өҙөлә. Мы не можем усадить взрослых, пожилых людей за стол. У нас даже стола нет в клубе. Йыйында катнашкан рәсми вәкилләр уларның һораударына җавап бирде. В этом году единственное нам удалось, область не дала на эти цели ни копейки. Пришлось выкроить из бюджета, удалось выкроить 800 тысяч только на ремонт кровли в Доме культуры Шумова, потому что там потолок уже вот-вот упадет, его МЧСники закрыли у нас. Вот. Поэтому я надеюсь, на следующий год заткнем, скажем так, дыру Шумова и возьмемся за Дом культуры Купа. Көнкүреш мәсьәләләре менән бер рәттән халыкты иң нык борсыганы мәктәптә башкорт теленең укытылмавы. Касандыр ата-әсәләр үзләре яңлышып туган телдә укытудан баш тартса, әлеге мәлдә был һорау Рәсәй мәгариф кануннары тарафынан көйләнә. Мне задают вопросы и родители, и представители общественности башкирской. Галина Ивановна, возможно ли изучение родного языка в школах? Абсолютно возможно. Вы знаете, что с 1 сентября в России вступил в законную силу 273-й федеральный закон об образовании в Российской Федерации. Любая школа сегодня обладает очень серьезной автономией. Сегодня любая школа может принять решение локальными актами своими утвердить программу развития образовательного учреждения. И если руководство, педагогический коллектив, дети и родители сочтут необходимым внести в программу развития своего учреждения, они принимают решение. Я только согласовываю, не утверждаю. Башкорт авылдарында руслашуу бара. 1965 елдан алып башкорт телен өйрәнмәгән буындың балалары русса һөйләшүдә хуп күрә. Асаба башкорт авылы Яқуп мәктәбендә балалар татарса сыгыш яһай. Ошы күренеш үзе генә лә башкортыбызның башка милләт исендә йотылуы турында һөйләй түгелме? Рәсәй конституциясында акка кара менән һәр кем үзе туган телендә белем алырга, һөйләшергә һәм аралашырга хукуклы дип язылган. Киләһе уку елында бер генә класста булһа ла башкорт телен укытырга өлгәшү өчен Красноармейск башкортларына бүгендән район һәм өлкә хакимиятләренә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Яқупта узгарылган башкорт йыйынында якын арала район башкортларының корылтайын узгару турында ла килешелде. Иң зур проблема Силәбе өлкәһендә, менә безнең авылларда, күп менә башкорт авылларында, башкорт районнарында эш юк. Вот мен эшедлек менә шундай хәл авыл хуҗалыгы дөресен әйткәндә емерелде. Менә һәрбер районда 1-2-3 кенә хуҗалык калды. Халык эшсез ята, халык эсә, халык деградировать итә.
Шуның аркала инде күреп торабыз. Калган проблемаларга игътибар юк. Халык урыс араларында яшәгәс телдә онытып бара. Ул икенче зур проблема инде менә. Телдә онытак без милләтебезне онытырбыз дип уйлайбыз. Шуңа ла менә хәзер инде активно зур эшне оештыру кирәк. Телдә һаклап калдырырга. Авыл халкы сабыр һәм күндәм. Үз хукугыбызны һәм рухи ихтияҗыбызны яклап түрәләр тупаһын тапамаһак та, тормышыбыз яйланыр, рухиятебез көйләнер дип өмет итә улар. Әмма кешеләргә әүдемрәк булырга кирәк, чөнки үзебездән талаптар һәм ихтияҗ булмаенса, бер кем дә милләтебез рухиятен кайгыртмас. Хөрмәтле тамашасылар, бүген безнең менән Skype аша элемтәлә Төркиянән Рәфкать Габитов. Һаумы, Рәфкать? Һаумыгыз, Башкортстан, һаумыгыз, башкорт яшьләре, башкорт халкы. Һин укыган белем йорты нисек атала? Истанбул эргәһендәге Измит дигән бер калала Күҗәли университетында укып йөрим. Инженер автоматизация дигән, автоматив мөхәндислеге. Шул алгандан һуң кире Өфөгә кайтырга уйлыйм. Хәзерге быел елда мин укыйм, телде өйрәнәм, төрек телен. Шул минең сыйныфымда, минең группамда һәр ягынан кешеләр бар. Индонезиянан дусларым бар, Индиянан дусларым бар. Уларда исән дус дип әйтә алам, чөнки бер ел бергә укыйбыз. Бөтәбез дә өйләреннән аерылып киткән кошлар һәм бер ергә тупланганбыз. Төрек телен өйрәнү һиңа нисек бирелә? Еңел. Еңел бирелә. Мин монда бер китап таптым. Исән уйламанымда китап табырмын дип. Адаклы шәхесләрнең тормышы Ризаэддин бин Фахриддин. Әсна әйтәм, бу китапты Башкортстанда укыгам, аңламатайным. Бөтә ондагы элекке сүзләрне хәзер укыгам. Намного еңел килә инде. Истанбулда бер көн нәмәштә йөреп ятканда бер ир менән таныштым. Профессор килеп сыкты инде Истанбул университетының. Оказалось так, что ул безнең Башкортстанда БГУла укыган, өйрәнгән башкорт телен белә. Мин кем менән һөйләшеп? Урысча һөйләшеп китеп барайым, белмәйм. Ул мине ишетеп алды. Карай башлады. Кайдан һәң ти, шуна дип. Ого, исемме инде. Мин дә шунда укыдым дип Башкортстанда үстеләр. Безнең БГУла белем алган, хәзер монда Истанбул университетында башкорт факультетында профессор булып эшләйм. Измит университетын тамлагас, сине кайда эшкә барасакһың? Мин кайтырга теләйм Башкортстанга, кайтып Башкортстанда эшләргә теләйм. Особенно Өфөгә кайткым килә. Алындым уже. Сит илдә яшәп, нисек башкортлыкты хаклап була? Нисек мин онытайм башкортлыгын, мин Башкортстаннан килгәнем. Мин монда булай нисек әйтәм? Башкортстанның фасылы хәмәк йөреп ятам. Башкортстанны танытам. Минең дусларыма, сыйныфымдагы дусларыма Индонезиянда уларга бер вакыт инде үгәш бирелде безгә презентация яһарга. Мин шул презентацияле Башкортстанды таныттым. Бөтәһеле beğendi, okşanıp bitenler ayak durup kul saptılar. Һинең туган авылың Кускар ниндәй ырыуга карай? Тамьян ырыуы. Тамьян ырыуын мен онытмайым, бер касан да онытмасмын гымны ырыуымды. Чөнки минең атайым беренче ике кызы тугандан соң үзенең беренче улына Тамьян дип исем кушкан. Минең агайым Тамьян. Башкорт яшьләренә ниндәй теләктәр теләренең? Мен бөтәгә башкорт яшьләрен исен әйткәндә активный булырга, хәрәкәтле булырга сакырам. Топланырга исен әйткәндә башкорт яшьләрен топланырга сакырам. Үз телебезне онытмайык. Рәфкать, әңгәмәң өчен зур рәхмәт. Һау булып тор. Башкорттар тапшыруының электрон архивын Башкортстан Юлдаш телевидениеһе сайтында табырга мөмкин. Редакция менән бәйләнеш өчен телефон 251-73-92. Безнең менән Skype элемтәгә сыгу форсаты бар, уның адресы Башкорттар Хызык ТВ. Әлегә тапшыру тамам, киләсе очканга тиклем һау булыгыз.